Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ vijjācaraṇasampanno anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho. Itipi so bhagavā sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato purisadammasārathi satthā bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. හොඳයි පින්වත්නි, සාධුකාරයක් පවත්වන්න. පන්සිල් සමාදන් වෙන නමස්කාරය කියන්න. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. ශ්‍රද්ධාවන්ත පින්වතුනි, ව්‍යවහාර වශයෙන්, සම්මත වශයෙන් නව වසරක් එළඹුණු මේ හෙමිදිරි පාන්දර 2022 වසර මේ ආරම්භ වුණේ. වර්ෂයක් පාසාම වර්ෂාරම්භයෙහි සිද්ධ කරන විශේෂ ආශිර්වාදාත්මක පින්කම බුද්ධ පූජාමය පින්කම. අද මේ හෙමිදිරි පාන්දර මේ පින්වතුන් කවුරුත් අද මේ විදිහේ පින්කමක් සිද්ධ කරනවා කියන අරමුණෙන් දවස ආරම්භ කළේ. ඒ නිසා වටිනාම දවසක් මේ පින්වතුන්ට අද ආරම්භ වුණේ. පින් සිතිවිල්ලක් පහළ කරගෙන යම් දවසක් ආරම්භ කරන්න ලැබෙනවා නම් ඒක වටිනාම දවසක් හැටියට, මංගල සම්පත දවසක් හැටියට, නැකත් සම්පත දවසක් හැටියට, සුබ දවසක් හැටියට, හොඳට එළි වුණු, හොඳට අවදි වුණු දවසක් හැටියට බුදුරජාණන් වහන්සේ සඳහන් කළේ. ඉතින් ඒ බඳු දවසක් මේ උදා කරගත්තේ පින් සිතිවිල්ලකින් ආරම්භ කිරීම නිසා. ඉතින් අද මේ හෙමිදිරි පාන්දර මේ පින්වතුන් කවුරුත් ඉතාම ශ්‍රද්ධාවෙන් මේ පිළියෙල කරගෙන පැමිණි මේ කිරි ආහාර, ඒ වගේම මේ මල්, පහන් සුවඳ දුම් ආදී මේ සීල පූජාවන් අපි පළමු කොටම ලොවක් සනහා වදාළ අනන්ත ගුණ ඇති ලොවුතුරා බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අපරිමිත බුදු ගුණ විෂයෙහි පූජා කරමු, පූජා වේවා කියන සදැහැති සිතින් අපි කවුරුත් එකට ගාථා කියලා බුද්ධ පූජාව, බෝධි පූජාව පවත්වමු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisa, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṃ akā, patto sabbaññutaṃ satthā vande taṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Paṭhamaṃ bodhipallaṅkaṃ dutiyañca animisaṃ, tatiyaṃ caṅkamanaṃ seṭṭhaṃ catutthaṃ ratanāgharaṃ, pañcamaṃ ajapālañca mucalindena chaṭṭhamaṃ, sattamaṃ rājāyatanaṃ vande taṃ muni. Ghanasārappadittena dīpena tamadhaṃsinā, tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Gandhasambhārayuttena dhūpenāhaṃ sugandhinā, pūjaye pūjanīyantaṃ pūjābhājanamuttamaṃ. Vaṇṇagandhaguṇopetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ, pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhe. Pūjemi buddhaṃ kusumenanena puññena metena ca hotu. Milāyāti yathā idaṃ me kāyo tathā yāti vināsabhāvaṃ. Adhivāsetu no bhante pānīyaṃ parikappitaṃ, Anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Adhivāsetu no bhante bhojanam parikappitaṃ. Anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu. Adhivāsetu no bhante khajjakaṃ parikappitaṃ. Anukampaṃ hātu muttamaṃ. Adhivāsetu no bhante khīrapāyāsaṃ parikappitaṃ. Anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ. Accayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgata. Iminā puññakammena mā me bāla sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. සාධු, සාධු, සාධු. හොඳයි, දැන් කවුරුත් පිරිත් සජ්ජායනාවට සූදානම් වෙන්න. ස්වාමීන් වහන්සේලා අතන වැඩම කරනවා. දැන් පින්වත්නි, දැන් මේ සූදානම් වෙන්නේ මේ පින්නතුන් කාටත් තුන්වගේම ආශිර්වාදයේ ප්‍රාර්ථනා කරන්න, පිරිත් දේශනා කරන්න, සම්මතයේ හැටියට එළඹුණු මේ නව වසර යහපත් වූ සෞභාග්‍ය සම්පන්න වූ වර්ෂයක් වීම සඳහා තුන්වගේම ආශිර්වාදයේ ප්‍රාර්ථනා කරන්නටයි මේ සූදානම. ගිය වසරේත් ඒ වගේම දැන් මේ වසරේත් අපිට නොහිතන ආකාරයේ බාධාවන් ඇති වුණා. මේ ලෝකයේ පවතින මේ වසංගතය නිසා අපට වුවමනා පරිදි, බලාපොරොත්තු වුණු පරිදි කටයුතු කරන්නට අවස්ථාවක් නොලැබී ගියා. නිසා තම තමන්ගේ ආරක්ෂාව සලසාගෙනයි මේ කටයුතු වලට යොමු වෙන්න වෙලා තියෙන්නේ. වසරක් ගෙවිලා වසරක් ලැබෙනවා කියන එක සාමාන්‍ය සිද්ධියක්. කාලය ගෙවී යන එක ස්වභාවයෙන් සිද්ධ වෙන එකක්. ඒක නවත්තන්න පුළුවන් කමක් නැහැ. එනිසා බුදුරජාණන් වහන්සේ සඳහන් කළේ, "Accenti kālā tarayanti rattiyo, vayoguṇā anupubbam jahanti" ඔය ආදී වශයෙන් දහවල් කාලය ගෙවිලා යනවා, රාත්‍රී කාලය එළඹෙනවා, රාත්‍රී කාලයත් ගෙවිලා යනවා. රෑ දහවල් දෙකක් ඉවර වෙනකොට දවසක් වෙනවා. දවස් හතක් සුමානයක් වෙනවා, සුමාන හතර මාසයක් වෙනවා, මාස 12 වසරක් වෙනවා. ඔය විදිහට කාලය ගෙවීගෙන යනවා. එහෙම කාලය ගෙවීගෙන යනකොට වෙන එකම දේ අපේ ආයුෂ ප්‍රමාණය ගෙවී යාමයි. ඒ කවදාවත් වැඩි වෙන පැත්තට නෙවෙයි, අඩු වෙන පැත්තටයි තියෙන්නේ. ඒක හරි හැටි කල්පනා කරන අය නම් පිනට දහමට යොමු වෙලා කටයුතු කරනවා. එහෙම නැතුව වසරක් ගෙවෙන අවස්ථාවේදී, වසරක් ලැබෙන අවස්ථාවේදී අනවශ්‍ය ආකාරයේ සතුටු වෙන්නවත්, එහෙම නැත්නම් උද්දාමයට පත් වෙන්නවත් හේතු වන කාරණාවක් නෙවෙයි මේක. හරි හරි කල්පනා කරලා බලනකොට ජීවිතේ කෙටිවීමක් සිද්ධ වෙලා තියෙන්නේ. ඉතින් ඒ නිසා කළ යුතු හොඳම දේ තමයි පසුගිය වසරේ තිබුණා වූ යම් යම් අඩුලුහුඬුකම්, දුර්වලකම් තිබුණා නම් ඒව නැති කරගෙන මේ වසරට සකස් වුණු පිරිසක් හැටියට පා තබලා ලැබුණා වූ වසර යහපත් කර ගැනීමයි. ආගම දහම අනුව තම තමන්ගේ ජීවිත තව තවත් සකස් කර ගැනීමයි කළ යුතු වන්නේ. බාහිර වශයෙන් තිබෙන්නා වූ තාවකාලිකව යම් යම් සතුටු වීම සඳහා තිබෙන දේවල් ගත්තාම ඒව අන්තිමේ පසුතැවිල්ලට හේතු වන කාරණාවන් වෙනවා. ඒ නිසා මේ පින්නතුන් කවුරුත් ඉතාම ශ්‍රද්ධාවෙන් මේ හිමිදිරි පාන්දර මේ දරුවනුත් එකතු කරගෙන මේ වටිනා පුණ්‍ය ක්‍රියාව සඳහායි මේ දැන් සැදී පැහැදී සිටින්නේ. ඉතින් දැන් අපට මේ ලෝකේ ලබන්න පුළුවන් ඉහළම ආශිර්වාදය තුන්රුවන්ගේ ආශිර්වාදයයි. ඉතින් ඒ ආශිර්වාදයයි ස්වාමින් වහන්සේලා දැන් මේ අවස්ථාවේදී සිද්ධ කරන්නේ. මේ පින්වතුන් කාටත් මේ ලැබුණු නව වසර සතුට සැනසෙල්ල සෞභාග්‍ය පිරි යහපත් වර්ෂයක් වේවා. මේ ලෝකයේ පවතිනා වසංගතය ඉක්මනින්ම දුරු වී සියලු දෙනාටම තම තමන් කැමති පරිදි ඒ තම තමන්ගේ කටයුතු හරිහැටි සිද්ධ කර ගැනීමට අවශ්‍ය පරිසරය සකස් වේවා. විපත්තීන් දුරු වේවා, සම්පත්තීන් උදා වේවා. සියලු දුක් භය රෝග මේවා වෙනසී බලාපොරොත්තු වන ශාන්තිය, ආයුර් ආරෝග්‍ය සම්පත්, දිගාසිරි සම්පත් සැලසේවා. තව තවත් ආගම දහම අනුව තම තමන්ගේ ජීවිත සකස් කරගෙන මෙලොව වාසනාවන්ත කරගන්නටත් පරලොව වාසනාවන්ත කරගන්නටත් මේ ආකාරයට කරන්නා වූ කුසල ශක්තියින් උපකාර වේවා. මේ ආශිර්වාදය මේ පින්වතුන් කාගේ ජීවිතවලට හැමත්ම යොමු වී බලාපොරොත්තු වන සියලු ශාන්ති උදා වේවා කියන අදහසින් ස්වාමින් වහන්සේලා පිරිත් දේශනා කරන්නේ. ඉතින් මේ පින්වතුන් ශ්‍රද්ධාවෙන් ගෞරවයෙන් යුක්තව පිරිත් අහලා අපට මෙලොව වශයෙන් පැමිණ තිබෙන්නා වූ, පැමිණෙන්න තිබෙන්නා වූ මේ අපල උපද්‍රව බාධක මේ වසංගත ස්වභාවයන් දුරු වෙලා අවශ්‍ය වන්නා වූ නිරෝග සම්පත්, දිගාසිරි සම්පත් සැලසීමෙන් ජීවිත තව තවත් භාග්‍ය සම්පන්න වේවා. පහළ කරගන්නා කුසල ශක්තියින් උතුම් වූ නිවන් සුව සඳහාම උපනිශ්‍රේ වේවා කියන ප්‍රාර්ථනාවත් ඇති කරගෙන හොඳයි පිරිත් අහන්න සූදානම් වෙන්න. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhaṃ dāya rattiyā abhikkantavaṃ nā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅ Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ e sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasasanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamuttā, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbāna Yampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ taṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavuttī, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā tesaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tuyhaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgalaṃ. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā phuṭu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā phuṭu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā phuṭu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Devo vassatu kālena sassasampatti, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu tvaṃ sadā. දය පින්වත්නි, පින් අනුමෝදන් කරමු. ඉතාම ශ්‍රද්ධාවෙන් මේ පින්වතුන් විහාරස්ථානයට පැමිණිලා පන්සිල් සමාදන් වෙලා ලෝතර බුදුරජාණන් වහන්සේ විෂයෙහි මේ මහනීය වූ කිරිઆහාර පූජා, බුද්ධ පූජා පවත්වලා පිරිත් සජ්ජායනා කළ සිත් සතන් වල අප්‍රමාණ කුසල චේතනා පහළ කරගත්තා. මේ උපදවා ගත්තා පුණ්‍ය ශක්තියින් මේ විහාර භූමියට අධිග්‍රහිත සිටිනා වූ, ඒ වගේම ලෝකයත් සම්බුද්ධ ශාසනයත් ආරක්ෂා කරන්නා වූ පින් කැමති සියලු දෙවියෝත්, මේ පින්වතුන්ට ආශිර්වාද සලසන්නා වූ සියලු දෙවියෝත් මේ පින් අනුමෝදන් වෙත්වා. මේ දෙවියන්ගේ ආශිර්වාද වඩා වර්ධනය කර ගනිත්වා. මේ පින්වතුන් කාටත් බලාපොරොත්තු වන ආශිර්වාද සලසා දෙත්වා. දෙවියෝත් පතන බෝධීන් අනුව උතුම් වූ නිවනින් සැනසෙත්වා කියන අදහසින් දෙවියන්ට පින් අනුමෝදන් කරවමු. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampatti siddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, Sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. සිහිපත් කළයුතු පරලොව සැපත් වුණා වූ යම්තාක් ඥාතීන් මව්පිය ආදී පින් බලාපොරොත්තු වෙන සිටිත් නම් ඒ සියලු ඥාතීහු මේ පින් අනුමෝදන් වෙත්වා, සැපයෙන් සැපයට පත් වෙත්වා කියන කරුණා චේතනාවෙන් මියගිය ඥාතීන්ට පින් අනුමෝදන් කරවමු. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. අපවත් වී වදාළ අතිපූජ්‍ය මහානායක මාහිමිපාණන් වහන්සේටත්, අතිපූජ්‍ය ලොකු හාමුදුරුවන් වහන්සේටත්, මේ විහාරස්ථානයේ නිර්මාතෘ පින්ගරු කටයුතු ගංගුල සෝමහරන් වහන්සේටත් මේ පින් ලැබීමෙන් උන්වහන්සේලාගේ භවගාමී ජීවිතය තවත් භාග්‍ය සම්පන්න වේවා. ප්‍රාර්ථනා කරන්නා වූ බෝධීන් අනුව උතුම් වූ නිවනින් සැනසෙත්වා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරමු. සාදු, සාදු, සාදු. හොඳයි පින්වත්නි. මේ සියලු ආකාරයෙන් උපදවා ගත් අනන්ත කුසල ශක්තියන්ගේ බලයෙන් මෙලොව වශයෙන් බලාපොරොත්තු වන සියලු යහපත අභිවෘද්ධි සැලසේවා. ජීවිත හැමතිස්සෙම භාග්‍ය සම්පන්න වේවා. ලැබුණු අවසර සතුට සැනසීලි සෞභාග්‍ය පිරි මේ වසංගත රෝගයන්ගෙන් මිදුණු යහපත් වූ වර්ෂයක් වේවා. කාගේ ජීවිත තව තවත් භාග්‍ය සම්පන්න වේවා. පරලොව වශයෙන් උපදින භවයක් පාසාම සුගති සම්පත් ලැබීමෙන් කල්යාණ ගුණ ඇති සත්පුරුෂ උතුමන්ගේ ආශ්‍රය ලැබීමෙන් සියලු සසර දුක් නිවා ලබන උතුම් වූ නිවන් සුව සැලසේවා කියලා නිවන් ප්‍රාර්ථනා කරගන්න. හොඳයි, ඔහොම වන්දනා කරගන්න. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca atho nibbānasampatti iminā te samijjhatu.